Tinini kokthai ungkha simungni sokat frungmung berem noini angsla nung ani kok no khonju khanke te ani taki marok no ni bukhawa chukhe tomung nung simung no khonju kaikhe te nini bukhabai kai chokhe tomung nung mokol kiok na bagai kaprake te sinali bagai khorang chojakhe tomung nung bono rup phaino naituk tui naitukhe te rangola naituk tui khe naitukhe hakhe nung subrayung no borom khlaina sinai pia kaituni simung no mannai tamne hunba subrayung se simung ronai bini bukhung se simung te elam pongkhoro bo borok sutrang rok ni bagai kaham elam khatiwo srai srai ke tongnai rok ni bagai bose thoyungo bus tuinai rok no hamile katri woi bono murgai bini kok khananai borok ni bagai lama ongo hakinen soino te bus tuinmano bujinai pia bus soino te lama kahamno sawi manai tamni hunba nini bukhawa elam phainai te simung nono bukha tong thogrnai nini kaham hamye wansuk mong nono murgai tongnai a simung no nono murgnai abo borok chaya rokni lama tuite kok hame sanai rokni yakni nono phioknai borok munak lamo himna bagai borok kaham rokni lamana khibinai samung hamya khlai tong thokjak nai rok hamya chaplai mawo tong thokjago lama kokoi o himnai rok sakni tongmung baino lama korojak nung abrui balik nai ni yakni phiokjak nai waija nai rok ni yakni kokutui sama rok ni yakni yok nai bo sikla furuni mang songno tei smai tangmana khibiwo tamni hinba bini nog lamale thina lamao thangma se aro thangmale morke phasing thangma lama se bini thani thangnai rok borokle kifili phaya te thangna lama bo manphiya aboni bagai borok kaham rokle lama tui himdi te borok soiro tongtui tongdi tamni hunba borok sutrang rok hawa tongnai koine nere rok aro tongflainai tamokhe borok hamya rokhe hani lukhlai jaknai te bandi nai rok aroni phoisawi khibijaknai o kokthai rok ni bisingtei kaitor jo tanana hamre kuplok lairi tong